Tepang iti tangatan. Kinapalabos, kabayatan ti panagdaldalos ni Miguel iti igam. Imasidagkan kuanan ni Toro tapno agkid daw iti paltog. Imbagamot ni Miguel asaan akas karina ti agigam iti paltog. Naskan tinananay a panagsanay iti daytoy. Kabigatan na, nagsanay nga rod ni Toro ngagpaltog iti lugar nga dayo kadag iti kabalbalayan. Iti sa bali a bangir, kabayatan met nga gururay dahay may kan bili iti ibilin kadakwada ti don. Nakangagda nga dagdigdigos iti swimming pool. Inalaan nga rod ni Jaime iti ladawan ni Altea, kabayatan ti panaglanglangay na. Nasiputan met ida ni Rosalia iti saan unay nga dayo ken ni Altea. Dagos nga imbagan ni Rosalia nga isuot ni Altea tinasao a bathrobe. Iti day tamat lang akan ito. Napanda Don Braulio iti daga day di Don Ramon. Panggap ti Don nga aramidan apasdek wenno nalawa a resort tinasao a lugar. Mas daw mat ni Altea iti nakita ng igam ni Don Braulio a papel. Naglabas ti oras. Damdamagan ni Jaime no apay akasapulan pailang ni Don Braulio ti falsifikador. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang iti tangatan! Pili, saan tayo matarim-rimor di gayon ni Boss a falsifikador iti opisina na? Juan Jaime, napataglakid iti pagsarsaritaan da. Adadyak mawatan, Pili. Apay ngay, kasapulan pa lang ni Don Braulio iti falsifikador. Di kan agdamag pay Jaime. Amang ano pakadak sampay day ta asaludsod mo kanya. Anya, agdamagak lang, pakadaksak pay. Ay, unay mo tanday ta. Basta ka umam day tangiwat mo. Di mo amo ti mapaspasamak. No adda dito iti falsifikador. At nakarkar na ang mapaspasamak. Ha? Iso nga gulimak ka. Ta itulod tamot lang kalpasan ti panagsarita da ka ni Don Braulio. Nana Rosalia, jay bisita ni Ninong ang naggapo iti opisina na. Imot na dagiti papapel nga imot itay ni Ninong. Wen nga rod, ma'am. Nakapanawan jay lalaki dito'y mansyon. Naglugan iti kotse ni Bilay. Anya nga tadagi jay apapapel, Nana. Ma'am, saan nga ta nga abogadaw jay nagkapo iti opisina ni Don Braulio? Pagkunaam, Nana. Disentimot tilangana. Isu ako na nga amangan no may sakadagiti abogadaw ni Ninong Mau. Nalapit akasta. Sa balit agparparik na kanyak. Ha? Nakarignak iti nagpaiduma. Idi makitak dagiti papapel nga imot ni Ninong Braulio. Sa balit nagparik na kanyak. Boss, nagaduti na aramid asya po. Wan nga rod, Billy. Sigurado, dakalagatan tinagastos ni Don Augusto kadag iti naaramid asya mo. Primera klase dagitoy asya po, boss. Dakal mananagatan, lumaila ko amin dagitoy anaaramid at droga. Maragsakan lagid din ni Don Augusto iti daytoy. Boss, kapag iso, inawagan nak itay ni Anton. Nakasagana ka nun dagiti marijuana bricks. Damdamagan na, no asino ti mapan mangala ka dagiti marijuana. Bungkoy kayo ang mangala kadag iti marijuana. Narigatan, ang mga no da makasipot kada kayo. Ariglado, boss. Urayin nyo lang ti go signal ko. Sakbay kayo amapan iti plantasyon ti marijuana. Gayang, amok basiton ti pumaltong. Agyaw manakan ka, ha? Awanan niya man nagayam. Saan pa anan anay ti kabalam a pumaltog? Ngam mabalin mon a maaramat day ta na sursurom. Gayam, kaano manin nga iti panagsanay ta? Inton bigat madlaeng.
Basic martial arts ti suroken ka. Sige gayam. Kondisyon nagtibagik para iti daytang panagsanay. Rumbang laeng. Kasapulan tinan anay apigsa. Wenno stamina, iti anyaman a klase ti panagsanay. Gayam. Adda malagip ko. Anya dayta? May panggap ka da Ma'am Althea kan Nana Rosalia. Apay, toro. Kumusta nga tanti ka sa saad da iti mansyon? Nasaya at damet, gayam. Kasano ti pan nakaumom anasaya at da iti mansyon, gayam? Nagsarita kamin kini Althea iti naminsan. Adda plano ni Althea nga ramiden. No apay adi na pay lakayat ti pumanaw iti mansyon. Ang kasanon, di kundo unit na. Awan ti agnanag di jay. Awan ti nadakamat ni Althea. May papan iti kundo unit na. Kan may sa. Agpagadlaan ni Althea ijay. Ha? Agmaymaysa ni Althea iti dayjay lugar. Naimimbag ijay mansyon ni Ninong na. Sana maaramid ni Bong ti kayat ng aramiden. Kontra ken kwa na. Ti salbag iyay abong. Sa bali ti panggap na kin ni Ma'am Althea. Wentoro. Sigun kini Althea. Nagdaton idinibong ken kwa na. Ngam pinaay ni Althea. Nalabit aday na tirason. No apay adinukot idinibong ni Ma'am Althea. Mabalin na kasta, gayam. Ada pa pananta. Sa dino? Iti pagsinarakan mi iti gayim ko a pulis. Adda kano napatag nga ibaga na kanyak. Nagbayag matin ang makisarita ni Miguel iti gayim na apulis. Sumrakak kumamat iti day tapasdak. Naman saanan, bantayak lang ti motorsiklo na. Di limabas ako, Che. Mailasin ko tinagmaneho. Ni General Marasigan. Sa dino mata ti papananday jay a general. Nagpartak ti panagmaneho na. Nga agturong iti daya a paset ti kalsada. Boss, tapay asigamot kung tinagmaneho iti kotse. Inayaban naklat ako man, tas sinukon ka iti opisina. Adda napateg nga ibagakan ka, Bong. Iswa siya kung ti imay, dito ipagpakpak niyam. Dakmet kaya ta kasarita kalatan iti cellphone. Anya ka iti ibagam kanyak, boss. Idawluam hadag iti buyot ni Mr. Fortes. Anya ti aramiden mi, boss. Sana banyo ti bunggoy da bili. Pagsayaatan, ti linaon ti close ban. Apagluganan da. Adda para si ko iti grupo da. Imay nakisarita kanyak iti naminsan na kalman. Ngam ibingayak iti dakkel agatad. Kasukat, ti panang traidor na. Kadag iti kakaduhana. Boss, mabalin na maamuan, no anya tilinaon ti close ban? Marijuana bricks. Milyon ti katadag iti marijuana. May biyahe dagi jay iti bodega ni Don Braulio. Ngam sakbay a makadanon iti bodega. Sa nebanyon, ti bunggoy da. Areglado, boss. Kung gayam, nabilin ka din dagiti tao ni Mr. Fortes? Wan, sakbay nga imayak dito'y ayan mo. Nabilin mi amin idan. O sige nga rod, boss. Siya kung timaka mo iti diskarte. Da kaya da mabulilyaso ti pagnayo, Bong. Dakkel agatad ti masayang no agkibaltang ti amin. No kas pangarigan, tagkurang ti puwersayo kadagiti tao ni Don Braulio. Mangibaunag kadagiti mapagtalkak a soldado
amang bayabay kada kayo. Nakasagana kayo ka din, kakadwa? Dili, nakasagana ka din. Nasayat! Dili. Pili, umunan dagiti daduma iti sa kanan ti bantay. Talo bonggoy tagdalyasat. Agtik na kayon. Tama o din ti grupo ni Kadabila eh. Jaime, Aba, Bile. ada ka dinadlaw mo iti may sa kadagiti kakadwa tayo. Sino mat kadakwada? Ni Marutin. Itay pa yan nakaigim iti cellphone. Akasla dapat padaanan ng awag. Amangan mata nururay na ti awag ti asawa na. Sa bali tinagparik na kanyak iti kasjetig tignay na. Amangan mo't no chicks na. Jak mamati Jaime. Iso asiputam. Day at tao. Talaga ama ditiriknak kan kuana. Sa dinuti ko naman nagturungan ti kotse ni General Marasigan. Idaya apa sa ti kalsada, gayam. Agturong day ta kalsada iti National Highway. Sayang. Jak napakadaan ti lalabas na. Un nga rod, adda ka pa'y ngamin iti pasdak ang nagsaritaan nyo iti gayam mo a pulis. Sana bale. At danto pa'y gundaway nga kita kami iti dayjay a general. Nagpartak ti panagmaneho na. Kasla agap apura. Kanayo nakasjay ti aramid na, gayam. Nalabit a kalokwan manin ti aramidan dayjay. Kastay na ko nakidin. Awan tinasaya at nga aramid ti general. Pili, nagbayad mo tandaan to na mga ibabakadag iti marihuana nga agapo iti bantay. Di ka ganat Jaime. Adayo pa iti dalya sa tandaan ton. Wano ti paggapuan dagiti marijuana bricks. Kanya, Da kami lang ka ni Don Braulio ti makamoy ti dayjay lugar. Malaksid ka dagiti agbambantay ti plantasyon ti marijuana. mataktakan ako niya gururay kadakwada. Nakasagana mo't ng ti close ban na pangikargahan kadag iti marihuana. Nalabit a bumababandag iti nagimot iti marijuana. Aday tadamot gayaman. Bili. Sumunod na kiti nakabaklay ti marijuana ba? Daton. Uwan ka kadwa. Ala, lukatan nyo ti akin likod aray daw ti close van. Tayo layon dandita dagiti nakasako a marijuana. Darasan nyo! Kumusta nga tanda, Billy, anangala kadagiti marijuana bricks? Iti sakaanan ti bantay nga agturong iti plantasyon. Saan nanabalin na sumrek ti lugan ni Jay? Gaputada iti tepang iti bambantay dagiti marijuana. Iso nga guray dalangan iti sakaanan ti bantay. Bilibag. Nalayman dagiti cultivators wenno trabahador iti plantasyon. Tanay pagangod na payan dagiti marijuana. Naitalangan mangi-deliver ka dagiti sukimi a parokyano. Inasayat. Awagan ni Billy. Eti kasta, kumusta ti kasasada? Hello, Billy. Naikargan dagiti marijuana bricks iti close van. Agdalyasat kami nga agturong iti bodega. Good, Billy. Aganod kayo, iti panagdalyasat yo, ha? Ang mga nod na makasipot kada kayo apan nakapagitilintag. Sinigurado minti amin, boss. Imo na pa yung dagiti daduma kakadwami. Tapnoy pa kamuda kada kami no adalapad iti dalan. Ala, urayan kayong aruda ni Jay Bodega, Billy. Bye. Rumuara kon dito'y mansyon. Urayo kon da Billy kanda iti grupo na iti bodega. Ay na, kunakdo di kan agsubli dito'y balay ko, Altelia. Nana Marcelina, idi pa'y lang akayat ko ti agsubli dito'y. Ngamada ngamin parikot iti mansyon iti kalabas. Ha?
Anya day ta aparikot, balasang ko. Impupok ni Ninong, ni Nana Rosalia iti silet. Anya. Nasiputan ni Ninong ti panagsarita mi ni Nana Rosalia, iti daan a bodega iti likodan ti mansyon. Ado dagiti imbagbaga kanyak ni Nana Rosalia maipanggap iti pamilya. Alteya, balasang ko. Husto kayo, Nana Marcelina. Naibagamot kanyak ni Nana Rosalia, ti maipanggap iti kinabak ng dagiti dadakkel ko. Balasang ko. Ado pa'y dagiti rumbang ama-amuam. Maipanggap mo't laeng iti kinabak ng ti pamilyam. Ha? Alteya. Nakabakbak nang kayo. Agdodoma a lugar ti ayan ti kinabak ng ti pamilyam. Ada naglawa adaga. Apap-papanan mi idi kada papaken mamam. Titulado, kanainagan, kanidon Ramon ti daga adakdakamatak. Nana, nadakamat ka di day taken ka ni Don Braulio, ti maipanggap iti daga day di papam. Saan, Nana? Pulos nga awan ti nadakdakamat na, maipanggap iti daga. No kasta nga rod. Adda sa bali apanggap ni Don Braulio. No apay adi na imbagbagakan ka, ti maipanggap kadagiti dagayo. Anya. Bili, awan matan ti awag dagiti mo nakakadwa tayo. Kaya ta sa munay ta. Awan lapad iti panagdalyasat tayo. May sangpet tayo dagiti marihuana iti bodega nga awan bulilyasa mapasamat. Ni Martin, ti nagmadeho iti munalugan. Anya, saan ka di akinunakan ka asiputam day tao? Isuman namin ti nangimaneho ito iti may sakot eh. Ay, Isuan natin. Boss! Anya ti mapasamak kadabili kan Jaime iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliway na denggan, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tagpang, iti tangatang! Tagpang, iti tangatang! Inapalabas, nabayag ti panagsarasarita da Don Braulio ken ti gayem na apal si Picador. Mas daw mat ni Altea iti nakita na apapapel nga imet ti falsifikador api manaw iti mansyon. Iso ang nagdamag daytoy ken ni Rosalia. Imbagamet ti baket nga mga numay sa kadagiti abogado ni Don Braulio ti nasao a lalaki. Iti baro a hideout, nagadua droga, wenno shabu tinaaramid dagiti tao ti Don. Apag isumat nga mawag ni Anton a mabalinan a maibiyahe dagiti marihuana nga gapo iti plantasyon. Iti sentro ti Ili, kabayatan nyor urayan ni Toro ni Miguel. Nakita natin may sa kotse akukwa ni General Marasigan Alimbabas. Iti daytamet lang agundaway. Binili ni General Marasigan ni Bong asa nebenda ti close van ang naglaon iti marijuana bricks. Iti sakaanan ti bantay. Agur-uray pailaeng ti grupo ni Billy amay salog dagiti marihuana manipod iti bambantay. Ket iti saan ang nagbayag? Kabayatan nga idaldalyasat da Billy dagiti nasao a marihuana. Kalat nga danang paltog kadakwada. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Billy, awan matan ti awag dagiti mo nakakadwa tayo. kaya ta sa wenday ta. Awan ti lapad iti panagdalyasat tayo. May sangpet tayo dagiti marihuana iti bodega nga awan ti bulilyaso ang mapasamak. Ni Martin, ti nagmaneho iti munalugan. Anya, saan ka di kinunakken ka asiputam da tao? Isumat nga menti nang imaneho ita iti may sa akot ke. Isuanas ka. Ambas!
Diyos kay, masino nga tadagiti ka busor tayo, Billy? Diyak mo! Agulin magkalatagitan. Iti na nga to apasit ti banda ti pagtataulan ti kanal po. Si Mang Pwet ang dagiti na dumaakakadwa tayo. Unay me, so mapapapsa mo. Diyos kay, dandani ako na. Billy, kasi doon nga dagiti marijuana iti close ban. Naplaton ti pilit ti lugan. Uray na ti mapasmasama ka. Iti pampanawan ti close van. Ang naglaon ka dagiti marijuana. Saan na balay? Doon dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat ka dagiti kabusor. Granada ti gimloong. Natay dagiti daduma kakadwa. Mangkitak iti natalget a paglambangan. Awagak ni Don Braulio. Jaske, jak ni namnamat ikinaaduda. Adulat na dagiti makipimpin ng tog. Uray no gimlong itay timbarsak ko a Granada. Nagdalaing iti abay ko ti doa na paltugan. Ni Billy tinaglingat iti dakkel apuon ti kayo. Saan ang abas na makadayo iti naglimangak. Talagang adun dagiti puyot ni Don Braulio. Ikado da iti nagtultuloy ti rinupak. Nabibilag dagiti armasda. Billy, nalpas ka din ti rinupak. Awan mo tantag papaputok. Agpaliw kun agalerto kayo. Amangan magpalpaliw lang dagiti kabusor. Basta diti at adaywan ti close van ang naglaon ka dagiti marijuana. Wan, Billy. Ado pa'y dagiti umay dito yung kakadwa tayo. Layawag kon ka ni Don Braulio ti mapaspasama kita. Billy! Kumita ka iti akin daya pa sa tibantay. Jayo! Apay, anya tinadlaw mo? Nabuak dagiti Billy. Kaya to sa wanday ta. At tao iti nadyaban ta. Walang peso. Nagadua bilit ti nagtatayab. Kakadwa! Surutan nyo ti nagtaunan dagiti bilit ang nagtatayab. Amang ano agliblibas ang dagiti kabusor. Ti marijuana bricks lakit di ti panggap dagiday nga agawin kada kayo. Lakit di boss. Ngam iti kinaado ti grupo mi. Saan da nagbaligi? Nabibilag pa dagiti armas me, boss. Napnoy ti marijuana bricks ti close ban. Milyon ti gatad dagiti marijuana. Iswadakal ti mapukaw kada tayo. No binaybayan nyo ti lugan. Talaga nga'y naramid mi ti amin, boss. Tapno sana maagaw kada kami ti close ban. Sa mesa. Marigatan damot lang ang mangagaw kada kami ti close van. Ngamin, naplat ti pilit ti close van, boss. Kasta? Uwan, boss. Agam, ado ka dagiti kakadwa tayo tinay sakripisyo ti biyag na. Kasi damat, boss. Iti sa ano na nga dayo. Kalata gimlong ti Granada. Boss, ada napatag na ibagak kada kayo. Adya data. Panagkunak. Ada nagtraidor iti grupo mi. Isong ada nagpanggap ang mga agaw kadagiti marijuana bricks. Anya? Sakbayarin mo kami itay, boss. Sabali tinadlaw ko ni Martin. Anya tinadla mo kan ni Martin? Sabali titigtignay na, boss. Kanayon ang nakaigam iti cellphone. Kan alusiisen. Pudno dayta, boss. Asla, dapat padanan na nga awag. When no text. Kan tiger look pa'y no kumit kita. Nagsakit panagkit kita na. Anya? Imo na ti grupo da. Ken iso pa ti nagmaneho iti kotse. Urayag ti awag da. Nanatalgad mo't lang ti dalya sa atan miya kalsada. Pagamam. Kilat-latan nga da nangambos iti bunggoy mi. Naimbaglakit din Ta simbang patpay dagiti daduma kakadwami. Boss. Nagbutang dagiti nangambos kada kami. Iso nagsardeng batlang ti rinupak. Kasta gayam. Uwan, boss. Billy. Jaime. Boss. Amoy umatan ti jakayot.
Tiya sino man nga traidor iti grupo, matay. Boss, Inton bigat matlaeng, idatagyo kanyak, dayjay a Martin. uwan boss. Boss, siya kung timang paltog ka ni Martin tapno matayan. Hoy, Jaime. Di ka makibibiyang. Amangan mo si katipaltugan ni boss. Nalagyo timbagak, idatagyo kanyak inton bigat ni Martin. Idatagyo. Sa dino, tinangipaknan niyo asilag ni Martin. Jaime. Iti may sasilid, dito yung baro ahay daot, boss. Dito yan, boss. Umunag ka, boss. Dito, boss. Nakapungo. Nabusal ang tingiwat na. Martin. Kurang ka di pa'y, di may bayad ko kan ka. Tapno maramid mo tag-traidor. Jaime, Apay, boss. ikatom tinaibusal ang lupot itingiwat na. Wan, boss. Awan pare ko titi data. Ito. Agpudno ka pa'y kanyag. No apay, ang naaramid mo tinag-traidor. Sumbatanag, Martin. Adda ka din ang ibaon? Wano nang bayad kan kay tinangina? Tapno traidorem dagiti kargamento ana ilaon iti close ban? Boss. Awan serbida nga inikat ko tinaibusal kan ko na. Tadi naman kaya tagsaw. Talaga gaya, madi mo kaya tiagsaw, ha? Ikan ka pa itigundaway mga biyag, Martin. Don Braulio, uray patayin na kon. Awan ti pudnokan ka. Boss. Talaga natanggan ti ulo na. Nugas na nga ron. Daytoy, tilak amang. Ala, ibalay yung tibangkay daytoy a tao. Iwalang yung iti adayo a lugar. Wan, boss. Boss, bangkay ni Martin tinaiwalang itiigit ti kalsada. Sana bale, tabuyot ni Don Braulio tinaiwalang. Sana nagannad ni Martin kadagiti tigtignay na. Sayang, boss. Saan kami ang nagbaligi ang nangagaw kadagiti marihuana? Ngayon timbre kada tayo ni Martin. Saan amay may sa tigundaway, Bong? At dantulat ta. Ala, pagandara mon ti kotse, ket pumanawtan iti daytoy a lugar. Areglado, boss. Malagip kutibas si karton, ngayon yawat idi kanyak ni Corporal Matias. Basit alungon, ket naglawan iti nangisit a kandila. Saan nga ta? Ani ex-Marine Miguel Arturo Tolentino tinangted kanyak iti sagot apang ta? Nuisuman tinangted iti sagot apang ta.
Jak mapakawan, ti awanan bain. Akikidlaeng ti daga, apagtaktakderan, dayjay a tao. Pagbalinag abatibat, wenno bangungot ti biyag, ni ex-marine Miguel Arturo Tolentino. Agtalinait pala dito dagiti daduma marihuana, Anton. Ipagniyo itinaramid akalapaw ititenga ti bantay. When, dayilang, bye. Boss, Antay pagambili, anya ti ramidan mi kadagiti marijuana bricks. nakontak-kontak iti buyer. Indon madamdamamit lang umaydan dito'y bodega. Okay, boss. Agsubliya ka di mansyon. Kat sikan di makamot iti bodega, kan kadag iti marijuana. Angam kasanon dagiti buyer, boss. Sigamutan ti makamo. At nagururay at tao kanya ka di mansyon. Napatag ti pagsaritaan mi. Sige, boss. Sana bala tawanan ti parekot tayo. May panggap kadag iti marijuana. Dilangan mayon ti mangimaneho iti kotsek. Gagsubli iti mansyon. Itayak pala dito yung anak kay standby. Diyak kumit lang maura yung day ang Miguel. Sigun iti nagdamagak akaarubada. Kasto yung oras ti irurar na. Kaya't ko akaritan iti sangon-sango. No talaga mo't lang anasiglat. Ha? Ti sumungat ngagturong iti tersena. Jay lakyan agayam na. Nagpigsa ti widawid ti ima na amag na. Lakyan a talaga. Apay asaan namat akadwa ni Miguel. Oh. Dayjahin ti lakyan. Nagsardeng iti sangot ti tersena. Aglingidak iti narukbos abulong tinangato ang masetas. Dituyak pa'y lang. Agturong kuma dito'y ayan ko dayta alakyan. Kat apaman amay batog kanyak. Kulatugak at dagos. Adto'y tibayad ko manang mait. Kukuha mo ti pasungsong. Agyaman na, Crodora. Kamot manang mait. Turo lang ng tiyawag mo kanyak. Malalakyanak. Agsasabali tiyawag yung kanyak. Malalakyanak ka tao. Kasano, kat agdodoma mo't ipanpanag. Oops! Turo lang tan, manang mait. Parang awa mo na. Please. Sikalat ta ti makamo, Turo. Kasta ti kayat ko. Nagan ti pudpudno ang malalaki. Nasiglat kan napunor. Istambayak pa ilang dito tersena. Madamdamak tan nga gawin ije balay Mikel. Sana balay, tanagatang kumatan ti ka sa pulak. Gayam! Nagbayag ka mo na gumatang at dabay papananta. Nakagatang ako, gayam. Anya nga minday ginatang mo? Ha? Kwa. Anya ako ha? Nagadumat ti story ti asidig ti balay. Apay adito'y pailang nagadayo ti naggatangan. Pangamin gayam. Naibusan da itila ko akastoy. Oh, aping umisong ka. Awan gayem. Mabayin ka pa'y lamang ibaga kanyak no anya ti ginatang mo. Agsangaili ka mat gayam. Miguel, di mo unay pigsaan tagsaw si Kamot. Kanya ngay ngarap ti maramidak. Kat si Mang Patmatan ti binulan ko.
Ay, naibos nga ming ti abastok iti balayo. Sa kapilitan adito'y tersena ni manang maiti pagkata. Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino! Matay kayo! Anya ti mapasamak kada Miguel Cantoro iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwain na denggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Tapang! Iti tangatang! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalo Balyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tapang! Iti tangatang!